Bonjour à tous, je suis ravi de vous proposer un nouveau numéro de Hit Story. J'ai choisi aujourd'hui un titre récent de 2016, interprété par une chanteuse qu'on aime beaucoup sur le Goss FM. Je veux parler de L'amour en solitaire et de Juliette Armanet. Quand le cœur bat fort mais qu'il garde la marque de lanière type barbelé, il a soit tendance à vouloir fuir et oublier, soit aller vers quelque chose qui lui rappelle qu'il a mal, chose qui paradoxalement lui fait du bien, du moins il le pense vraiment. Couramment, on appelle ça du masochisme, et l'amour est souvent pointé du doigt, mais on a tous notre façon de vouloir continuer à porter ce qui nous fait du bien, même si ça fait mal. Juliette Armanet, malgré un certain penchant romantique, défend le droit d'une femme à disposer d'elle-même, à ne pas souffrir d'être seule, et sur ce principe-là, elle ne l'est pas du tout. Il est alors amusant de découvrir l'ambiance de son titre L'amour en solitaire, une chanson qu'elle avait écrite à la suite d'un chagrin d'amour adolescent et qui renverse totalement ce discours louange à l'indépendance affective de plus en plus présent dans la société actuelle. La jeune chanteuse a un bagage intellectuel important, classe préparatoire, chroniqueuse pour Arte, et se présente comme une artiste parmi les plus brillantes de la variété, son présent et son futur, malgré de belles réminiscences du passé. Elle puise beaucoup dans la chanson à piano des années 70, celle de Michel Berger et France Gall, de William Scheller, de Françoise Hardy. L'amour en solitaire avait déjà fait parler d'elle en 2014. Il s'agit en fait d'une toute autre version délestée de ces bidouillages électroniques et quelque part d'une nouvelle chanson. Le texte trouve une musique parfaitement adaptée à la fragilité sur laquelle il repose. Elle lui permet de s'élever dans les airs pour atteindre des sommets d'élégance. La voix de Juliette Armanet est magnifique, très sensuelle et douce, comme le sont les arpèges de piano, la progression en ballade qui évoque les plus belles chansons de Starmania, de Véronique Sanson. Et en même temps, il y a cette écriture particulière, très espiègle, un peu comme celle de Jeanne Chéral. Par son seul nom, Juliette Armanet transmet quelque chose de précieux, de français dans ce qu'il y a de mieux, et cela se retrouve en musique.